Azul fell-awen. Ass-agi ad d-partajiɣ yid-wen la série-agi, anda i wen-d-jemɛeɣ yakk les conseils, les astuces, i wakken ad tessalim lkunt-nwen n TikTok, ama d les vues, ama d les abonnés. Ayen ara twalim akkagi, d ayen i jerrbeɣ nekki en personne, d ayen i appliquiɣ, d ayen i yi-ǧǧan ssawḍeɣ ssuliɣ aṭas les comptes, plusieurs comptes, plusieurs niches i yemxalafen. Yiwen d lkunt-agi, ssawḍeɣ deg 0 ar 45K, même pas aseggas. Walit les vidéos-agi yiwet s yiwet, appliquit, xedmet, ad twalim résultat s wallen-nwen. Win i yesɛan kra usteqsi, aql-in toujours dagi, ad s-d-répondiɣ avec plaisir. F acḥal ssaɛa i ilaq ad publier les vidéos-inu deg TikTok? Wali la vidéo ar taggara, ass-agi ad k-d-iniɣ ayweqt i ilaq ad tpubliyeḍ les vidéos-inek. De préférence ad tpubliyeḍ la vidéo-inek asmi ay ilin les abonnés-inek en ligne. Mais amek ara ɛelmeɣ nekk les abonnés-inu ayweqt i ttilin en ligne? Ataya ad xedmeɣ la vidéo-agi i wakken ad k-d-sekneɣ amek ara tɛelmeḍ exact ayweqt les abonnés-inek ttilin en ligne s waṭas. Nruḥ ɣer l'application TikTok. Wagi d lkunt-inu wis sin. Ma yella tebɣam ad tabonnim, ansuf yes-wen. Ad xedmeɣ lkunt-inu nniḍen. Ad truḥem ar trois points-agi iwsawen. Outils pour les créateurs. Ad truḥem ar données analytiques. Ad truḥem ar les abonnés. Ad tṣubbem d akessar. Ad d-tafem lweqt i ilaq ad tpubliyem les vidéos-nwen. Am nekki, xedmeɣ-d f 11, parce que ttilin 350 les abonnés en ligne. F 10 daɣen 340 kif kif. Donc, kunwi ad teṭṭilem dagi, ad tɛelmem ayweqt i ttilin les abonnés-nwen en ligne s waṭas. Tebɣiḍ ad d-taɣeḍ aṭas les abonnés TikTok? Ad tessaliḍ lkunt-ik 100K, 200K. Ad k-ttwalin medden tesɛiḍ aṭas les abonnés. Ad k-ttlaɛint les marques ad txedmeḍ collaboration. Non, tɣelṭeḍ, tɣelṭeḍ mliḥ. Malheureusement, aṭas i yettxemmimen akka. Lḥaǧa n diri akk ara txedmeḍ d lbiɛ les abonnés. Axaṭer c'est des chiffres kan, mačči les abonnés n ṣṣeḥ. Wali la vidéo ar taggara, ad k-d-iniɣ akk d acu les inconvénients mi ara d-taɣeḍ les abonnés. Init-iyi-d deg les commentaires kunwi amek i tettwalim tamsalt-agi. Pour neɣ contre lbiɛ les abonnés. Les inconvénients, lbiɛ les abonnés d acu-ten? Tamezwarut, ilaq ad tɛelmeḍ belli c'est des faux abonnés. Mačči les abonnés n ṣṣeḥ, donc mačči d imdanen i yabunin ɣur-k, c'est des chiffres, d aya. Tis snat, ulac l'engagement. Lkunt-agi i yabunin ɣur-k, c'est des comptes inactifs. Donc ur ttwalin la vidéo, ur ttcommentin, ur xeddmen j'aime, ur ttpartajin. Tis tlata, lkunt-ik iriski ad k-tblokin. Ma iwala TikTok belli tettaɣeḍ les abonnés, tessexdameḍ les techniques-agi illégales, yezmer ad k-ɣelqen lkunt-ik. Tis rebɛa, ur telha ara i la réputation-inek. Même imdanen akk i ad ɛelmen belli d les faux abonnés i tesɛiḍ. Donc, les marques ur k-id-ttcontactint ara bac ad txedmeḍ collaboration yid-sen. Tis xemsa, ad tesruḥeḍ idrimen-ik pour rien. D aḍegger kan ara tḍeggreḍ, à quoi ça sert? De préférence, ayen s ara d-taɣeḍ akken les abonnés lekdeb, wali-d akka win i yesɛan les abonnés, efk-as idrimen-nni, ad k-ixdem la pub, au moins tɛelmeḍ belli les abonnés n ṣṣeḥ. Acḥal les vidéos i ilaq ad tpubliyeḍ i wass deg TikTok akken ad yali lkunt-inek? Ilaq ad tɛelmeḍ s yiwet lḥaǧa belli l'algorithme n TikTok mačči am les plateformes nnayeḍ. Deg TikTok, ilaq ad tɛelmeḍ belli 80% les vues i d-yettasen i les vidéos-inek mačči les abonnés. Donc, nekk ad k-iniɣ ilaq ad tpubliyeḍ minimum la vidéo i wass. Ma yella tzemreḍ ad tpubliyeḍ snat neɣ tlata, akken axir. Lḥaǧa i ilaq akk ad tivitiḍ deg TikTok. Ma yella tpubliyeḍ une vidéo ur k-telḥa ara neɣ ur d-tewwi ara aṭas n les vues akken i tebɣiḍ, ur ilaq ara ad tsuprimiḍ. L'algorithme n TikTok d annect-agi akk i yekreh. Xdem-itt en privé, ɛawed planifier, ẓer amek ad tpubliyeḍ la vidéo. Ruḥ ad k-d-sekneɣ les étapes, les paramètres i ilaq ad txedmeḍ à chaque fois ad tpubliyeḍ la vidéo deg TikTok. Ma tesɛiḍ kra usteqsi, eǧǧ-it-id deg commentaire, ma yeɛjeb-ak le contenu, ẓer d acu ad txedmeḍ. Ad nruḥ ɣer l'application TikTok. Nkliki f plus. Ad nawi la vidéo nebɣa ad npublier. Suivant. Ad nelḥeq ar dagi, ad nekteb la description, f acu d-thedder la vidéo. Ad nekteb l'hashtag i yesɛan la relation d le contenu neɣ la vidéo. Ad nmentionner sin neɣ tlata les amis. Ad nmentionner daɣen la dernière vidéo, ma yella win ur tt-iferǧen ara avant, ad tt-iferǧ tura. Ad nelḥeq ar dagi mentionner 15 personnes. Kan akka par hasard. I wakken ad telḥeq la vidéo-agi. Localisation. Nekk xedmeɣ toujours Paris. Nexdem plus d'options. Sélectionner akk wigi. Autoriser les commentaires, les duos, les collages, les stickers. Ajouter à la liste de lecture. Nekk xedmeɣ Toujours les playlists, chaque vidéo xeddmeɣ s la catégorie-ines. Téléversement de haute qualité, bac ma txedmeḍ la vidéo s la qualité lɛaliya, ad tettwapublier s la qualité lɛaliya. Akka, autoriser les légendes. Akka, on a fait le tour. Tzemreḍ ad tpubliyeḍ la vidéo-nni. C'est pas la peine ad teqqleḍ ad tpubliyeḍ deg TikTok ma yella ur taktiviḍ ara la fonctionnalité-agi. Avant juste ad tpubliyeḍ la vidéo-inek, asmi ad txedmeḍ le titre, la description, les hashtags, ḥader ad tettuḍ, ṣubb-d d akessar, ad tkuciḍ la fonctionnalité-agi. Autoriser les téléversements de haute qualité. Akka ad télécharger la vidéo-inek s la qualité lɛali, s l'HD. TikTok d annect-agi i yettḥibbi. Wagi yenna-yak acḥal i k-ixelleṣ TikTok f la vidéo-nni n 300K vues. Ad k-d-répondre ay aḥbib, mačči d aɣbel. Ad k-d-iniɣ même d acu d-rebḥeɣ exact. Axaṭer lerbaḥ mačči kan d idrimen. Qqim ar taggara la vidéo, axaṭer ass-agi ad k-id-sfehmeɣ, ad k-d-sekneɣ d acu d les conditions i ilaqen ad ilint deg la vidéo, i wakken ad tettwamonitizi. Am yal tikkelt ma tesɛiḍ kra n usteqsi, eǧǧ-it-id deg commentaire, aql-in ɣur-k. Une fois tettwaqbel deg lprogramme-agi bêta, TikTok ad k-tettxelliṣ f le contenu-inek. Mais mačči n'importe contenu, neɣ n'importe vidéo. Tamezwarut, le contenu ilaq ad yili d aglay. Tis snat, la vidéo ilaq ad tdipasi 1 minute. Tis tlata, la vidéo-inek ilaq ad tdipasi 1000 vues. Tis rebɛa, ilaq ad trespektiḍ les conditions d'utilisation n TikTok. Ilaq ad tbeɛdeḍ i la haine, les insultes, d wayen i d-ittabaɛen. Ilaq ad tɛelmeḍ s yiwet lḥaǧa daɣen. Les vues i d-yusan i la vidéo, deg la promotion neɣ la publicité ad txedmeḍ deg TikTok, ur ttwaḥsabent ara. Tura ad k-d-répondre ay aḥbib, ma trumarkiḍ la vidéo-nni n 300K vues, ur tesɛi ara 1 minute, donc ur yi-ixelleṣ ara fell-as TikTok. Meɛna rebḥeɣ-d aṭas n leḥwayeǧ deg la vidéo-nni, rebḥeɣ-d kter n 8000 les abonnés deg yiwet la vidéo. Rnu-yas les commentaires positifs-nwen. Ma yella tebɣiḍ ad tesɛiḍ les vues-inek d les abonnés-inek deg TikTok, ḥess-iyi-d mliḥ, tferreǧ la vidéo ɛecra d la fin, terreḍ-iyi-d s lexbar. Avant, les vidéos-inu ur ttdipasint ara 200, 300 vues. Tura ttdipasint 20 000, 10 000 largement. Ad wen-d-fkeɣ xemsa les conseils, appliquer-ten nekki personnellement, fkan-d résultat. Tamezwarut, le contenu-inek ilaq ad yili original, ilaq ad yili engageant, akken le public-inek ad yinteragi d les vidéos-inek. Tis snat, la vidéo-inek ilaq ad tesɛu le titre, la description, les hashtags i yesɛan la relation d le contenu-inek. I wakken ad tesfehmeḍ TikTok belli la vidéo-inek thedder-d f annect-a neɣ f annect-agi, i wakken ad tt-proposer i le public i yessintirisin s le contenu-inek. Tis tlata, ilaq ad tinteragiḍ d le public-inek. Ilaq ad tripondiḍ i les commentaires i yettaǧǧan deg les vidéos. Ma idemandi-d yiwen kra n commentaire, ad s-tripondiḍ, i wakken ad iwali TikTok belli le public yessintéressé s le contenu-inek. Tis rebɛa, ilaq ad tanaliziḍ le compte-inek. Ilaq ad truḥeḍ ar Analytics, ad tvérifiyeḍ wacu les vidéos i yetteddun, ad teẓreḍ les abonnés-inek f acḥal ssaɛa i ttconnectin, i wakken ad d-tafeḍ lweqt exact ay weqt ad tpubliyeḍ les vidéos-inek. Tis xemsa, ur ilaq ara ad tettuḍ ayen qqaren call to action, donc ilaq à chaque vidéo ad sen-tiniḍ i le public-inek ad d-ǧǧen un j'aime, ad d-ǧǧen un commentaire, ad interagin la vidéo-inek. Appliquer les conseils-agi, terreḍ-iyi-d s lexbar. Ass-agi ad tfehmeḍ akken iqwem amek i ileḥḥu TikTok. Tessexdameḍ TikTok, ilaq ad tessineḍ la technique-agi. Amek ara d-teṭṭfeḍ amferreǧ ad iwali tavidyut-ik deg tazwara alamma d taggara. Ḥess-d bien, ass-agi ad k-d-fkeɣ la technique. Ma yeɛjeb-ak le contenu, teẓriḍ d acu ara txedmeḍ. Deg TikTok tesɛiḍ 3 secondes timezwura ilaq ad teṭṭfeḍ amferreǧ. Sinon ad izapi, hop, iruḥ. Pendant les 3 secondes timezwura ilaq ad d-tefkeḍ akk ayen i tesɛiḍ, ilaq ad truḥeḍ direct à l'essentiel. Annect-agi qqaren-as le hook neɣ la phrase d'accroche. Am akken d tasnart ad tjebdeḍ yes amferreǧ, neɣ ad teskikeḍ la curiosité n umdan. Exemple, nekk deg tvidyut-agi sxedmeɣ la phrase d'accroche. Ass-a ad tfehmeḍ mliḥ amek i ileḥḥu TikTok. Généralement, win ad d-isellen la phrase-agi, par curiosité, ad d-ikcem ad iwali d acu d la technique, neɣ d acu d-nniɣ deg tvidyut-agi. Akka, une fois t'attireḍ l'attention n umferreǧ, ikcem-d ad iwali tavidyut-inek, iqqim-d kan ad d-tefkeḍ les informations d les solutions i yettnadi. Tagi d la technique gar les techniques i yellan i wakken ad teṭṭfeḍ amferreǧ ad iwali tavidyut-inek. Win i yesɛan asteqsi, comme d'habitude, ad d-yeǧǧ commentaire, ad s-d-répondre avec plaisir. Ma yella tebɣam la suite i la vidéo-agi, ad d-nader les techniques nnayeḍ i yellan, mačči d aɣbel. Arwaḥ ad k-d-fkeɣ la technique akken imferreǧ ad k-d-iḥess u ad iwali tavidyut-inek ar taggara. Aṭas les techniques i yellan i wakken ad d-attireḍ l'attention n umferreǧ. Abrid iɛeddan nemmeslay-d ɣef le hook neɣ la phrase d'accroche. Win ur yeẓran ara la vidéo ad iqqel ar les vidéos iɛeddan ad tt-iwali, neɣ ad s-d-ǧǧeɣ le lien deg la description. Am yal tikkelt, ma tesɛiḍ kra n usteqsi, eǧǧ-it-id deg commentaire, ma yeɛjeb-ak le contenu, teẓriḍ d acu ara txedmeḍ. La technique n wass-agi, le montage-inek ilaq ad yili dynamique, ilaq ad tessexdmeḍ aṭas les effets visuels i tvidyut-inek, i wakken imferreǧ ad s-iɛǧeb lḥal, ur k-tẓaṭ ara. Fkeɣ setta les effets visuels ad tessexdmeḍ i wakken ad yili le montage-inek dynamique. Tamezwarut, tessexdem les sous-titres. Ttattirin-d l'attention, ttpussin imferreǧ akken ad ikunsentri, yerna ttcebbiḥen tavidyut. Tis snat, beddel les angles n la caméra, akken imferreǧ ur iɛeggu ara ad iqqim yid-k. Tis tlata, sexdem le zoom i les plans-inek. Asma tqerrbeḍ ar imferreǧ, am akken zdat-s i telliḍ. ad d-ikunṣuntri, ad d-iḥess i wayen i d-teqqareḍ. Tis rebɛa, sexdem les illustrations. Ayen fi d-theddreḍ akken, tzemreḍ ad d-tsekneḍ les photos i yesɛan la relation d sujet-nni fi d-theddreḍ. Tis xemsa, sexdem la musique d les effets sonores. D ayen i d-yettaken rythme lɛali i tvidyut. Tis setta, sexdem les transitions, i wakken ad tdiplasiḍ deg le plan ɣer le plan. Ma tessexdameḍ annect-agi deg les montages-inek, amen-iyi, amferreǧ ur ittẓappi ara deg la première seconde. Xemsa leḥwayeǧ ma xedmen-tent widak yettwalin la vidéo-inek, ḥṣu belli la vidéo-inek ad tali, u ad tt-walin akk medden. Tis xemsa d tin akk i d ṣṣeḥ. Xedmet ayen i wen-d-nniɣ akkagi tura, la vidéo-agi ad twalim la preuve s wallen-nwen. Tamezwarut d j'aime, i wakken imferreǧ ad d-isbin belli iɛjeb-as wayen i txeddmeḍ. Tis snat d commentaire, ad k-d-yefk tikti-s f la vidéo-k neɣ f le contenu i txeddmeḍ. Tis tlata, favori, partage d explore. Win ur teɛjeb la vidéo-inek, yezmer ad tt-ipartaji d imeddukal-is neɣ la famille-is, i wakken ad sfaydin akkit. Tis rebɛa d republier, yezmer yiwen ad irepublier la vidéo-inek, i wakken ad d-tali deg les pour toi, ad tt-walin akk les abonnés i yesɛa. Tis xemsa, d tagi akk i d ṣṣeḥ, ma yella ttferriǧen la vidéo-k deg tazwara arma d taggara. Par exemple, ad nekcem ar la vidéo-agi, ad s-nexdem j'aime, ad s-neǧǧ commentaire, ad s-nexdem favori, ad s-nexdem republier, ad s-nexdem explore, ad tt-nferreǧ ḥaca tfuk. Ma xedmen-ak-d akk annect-a, ḥṣu belli la vidéo-inek ad tali, u ad tt-walin akk medden. Acuɣer i k-ttruḥun les abonnés deg TikTok? Wagi yessexdamen TikTok, ma trumarkim, tikwal ad teqqimem akka ad tafeḍ xuṣṣen-ak les abonnés, ruḥen-ak 10, 20, 50. Ass-a ad k-d-iniɣ acuɣer. À la fin, ad k-d-fkeɣ les conseils amek ad tessaliḍ les abonnés, amek ara ten-tgardiḍ surtout. Ma yeɛjeb-ak le contenu, abonné, ma tesɛiḍ kra n usteqsi, eǧǧ-it-id deg commentaire, ad k-d-répondiɣ avec plaisir. Tamezwarut, les abonnés inactifs. Des fois tafeḍ tesɛiḍ aṭas les abonnés, abonnés-d ɣur-k 3 snin, 4 snin aya, mais jamais tafeḍ tekcem-d ar la vidéo-k, jamais xedmen-ak-d j'aime, jamais ǧǧan-ak-d commentaire. Donc TikTok txeddem les mises à jour des fois, tesupprimi les comptes-nni. Tis snat, wagi yettabonnin way gar-asen. Ad tabonneḍ ar yiwen ad d-yabonni ɣur-k, umbeɛd 2 jours, 3 jours, ur yesɛi ara nniya, ad iruḥ ad ikkes l'abonnement. Yeqfez. Tis tlata, ma yella tettbeddileḍ bezzaf le contenu. Yezmer ad d-iruḥ yiwen ad d-yabonni ɣur-k parce que iɛjeb-as le contenu i txeddmeḍ f le sport. Ad d-yeqqel azekka-nni ad k-id-yaf thedreḍ-as-d f tkuzit. Ad d-yeqqel ass-nnayeḍ ad k-id-yaf thedreḍ-as-d f tfellaḥt. Donc yezmer ad ikkes l'abonnement, ad iruḥ, parce que à la base iruḥ-d parce que iɛjeb-as le contenu i txeddmeḍ f le sport. Tis rebɛa, ma yella ur tettamelyuriḍ ara le contenu-inek. Ad tgardiḍ yiwen le style kan, ad sen-d-thedreḍ f yiwen usujet, ad tettdewwireḍ din, din, din. Yezmer ad tfehmeḍ les abonnés-ik ad désabonner. Amek ad tessaliḍ les abonnés-inek, amek ad tessiḍ ad tgardiḍ. Ma tzemreḍ ad tpubliyiḍ les vidéos kul ass, publie kul ass. Sexdem le titre, la description, les hashtags i yesɛan la relation d le contenu-inek. Tabeɛ l'actualité, essaye ad txedmeḍ les vidéos i yettdewwiren f le sujet n lweqt-nni. Texdem TikTok dernièrement yiwet la fonctionnalité, tzemreḍ kečči ad tt-tessexdmeḍ i wakken ad tessaliḍ les vues-inek, u ad d-teḥyuḍ les vidéos-inek tiqdimin. Ad nɛeddi ar tilifun ad nwali l'astuce. Ruḥ ar l'application TikTok, xtir la vidéo gar les vidéos-inek, nekk ad xtireɣ la vidéo par hasard kan, ad tt-ḥebseɣ, ad s-kkseɣ ṣṣut. Ad truḥeḍ ar les trois points. Le but, l'astuce-agi, c'est que ad npubliyi la vidéo-nneɣ deg la story. Tɛelmem akk belli asmi ara npubliyi la vidéo deg TikTok, 50% deg les abonnés-nneɣ ur tt-ttwalin ara parce que TikTok ur tt-ittpropose ara i les abonnés. Donc ma yella tpartajiḍ deg la story, fort possible ad tt-walin les abonnés ur walan ara yakan la vidéo-inek. Donc cliquez f la story. Ad wen-d-fkeɣ xemsa les sites, cfut fell-asen mliḥ. Une fois tettwapublie la story, donc les abonnés-inek ad walin la vidéo-agi. Ma yella klikin fell-as, ad tawi ar la publication originale. Ma yella xedmen-as les j'aime, ma yella xedmen-as les commentaires, ma yella tella aṭas l'interaction f la vidéo-agi-inek, TikTok yezmer ad iɛawed ad ibusti la vidéo-inek, ad tt-isali, ad tt-walin akk medden. Amek ara tmonitiziḍ les vidéos deg TikTok? Kečč ad txedmeḍ les vidéos, TikTok ad k-txelleṣ f uxeddim-ik. Ih, yella waya. Ass-agi ad nwali d acu d lprogram-agi, ad nwali d acu d les conditions i ilaqen bac ad tizmireḍ ad tparticipiḍ di lprogram-agi, ad nwali timura anda i iteddu lprogram-agi. À la fin ad nefk les solutions i tmura anda ulac lprogram-agi. La version bêta du programme TikTok. Programme-agi texdem-it-id TikTok i wakken ad tencourager les créateurs de contenu i yesɛan contenu original, xedmen les vidéos d agla-nsen, i wakken ad izmiren ad ttwaxellṣen f les vidéos neɣ f uxeddim i xeddmen deg la plateforme-agi. Les conditions i ilaqen i wakken ad tizmireḍ ad tparticipiḍ deg le programme-agi. Tamezwarut, le compte-inek ilaq ad yili personnel, mačči entreprise. Tis snat, ilaq ad tesɛuḍ 18 ans d asawen. Tis tlata, ilaq ad tesɛuḍ 10000 les abonnés d asawen. Tis rebɛa, ilaq ad tesɛuḍ 100000 les vues deg 28 wussan ineggura. Tis xemsa, ilaq ad trespektiḍ les règles, les conditions générales n TikTok. Timura i yellan éligibles ar le programme-agi. Waki d-iseqsayen f le programme-agi, est-ce que yella deg Lezzayer neɣ ulac-it? Pour l'instant, dommage, ulac-it. Ncallah ur ṭṭewwilen ara ad s-d-serrḥen. Wacu les solutions i izemren ad ilint? Nekki personnellement, ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ xedmet akka neɣ xedmet akka. D ayen ur jerrbeɣ ara, donc ur bɣiɣ ara ad sɣelṭeɣ medden. Llant snat les astuces ad tent-seyyiɣ, ma yella réussite ad d-qqleɣ ad wen-xedmeɣ la vidéo. L'astuce tamezwarut, le VPN. L'astuce tis snat, ma tesɛiḍ baba la famille neɣ quelqu'un de confiance deg l'Europe, ad k-ildi le compte TikTok, ad k-d-yefk le mot de passe, ad tjeriḍ le compte-inek deg tmurt. Ɣas akken TikTok texdem le programme bêta-agi deg setta neɣ sebɛa n tmura kan, meɛna tella la solution i wakken kečči daɣen, ma ulac deg tmura-agi, tzemreḍ ad tesɛuḍ l'accès à la bêta. Aṭas n Leqbayel i yettilin deg tmurt sɛan le compte-nsen yuli, sɛan akk les conditions i tettdemandi TikTok i wakken ad tkecmeḍ deg le programme-agi bêta. Mais malheureusement deg tmurt-nneɣ ulac programme-agi. Donc seqsayen-iyi-d, qqaren-iyi-d est-ce que zemren ad rren le compte-nsen aqdim ad yesɛu l'accès à la bêta. Malheureusement, pour l'instant, ur d-ufiɣ ara la solution i wakken ad terreḍ le compte-ik aqdim ad yesɛu la bêta. Ma yella gar-awen yella win i iryusin ad yerr le compte-is aqdim ad yesɛu l'accès à la bêta, ad ɣ-d-yeǧǧ commentaire, ad ɣ-d-yessefhem amek i yexdem, aṭas ara yesfayden. Tella yiwet la solution kan, ma yella tebɣiḍ ad tesɛuḍ TikTok bêta, ad truḥeḍ ad teldiḍ le compte ajdid. Soit ad tissineḍ baba la famille-k neɣ imeddukal-ik i yettɛicen deg tmura i yellan éligibles i le programme-agi, ad k-ildi le compte u ad k-d-yefk le mot de passe. La solution tis snat, ma yella tebɣam ad teldim kunwi ɣas deg tmurt i tellam, ad truḥem ad twalim les vidéos i d-ixeddem Alfredo, ad ak-yessefhem plusieurs techniques i wakken ad teldiḍ un compte bêta ɣas deg tmurt i telliḍ. Amek ara d-tegreḍ idrimen deg TikTok? Wagi d le sujet-nneɣ ass-a. Teẓram ussan-agi TikTok i dépassi akk les réseaux nnayeḍ. Donc ixdem-d daɣen netta les programmes i wakken kečči neɣ wayeḍ tzemrem ad d-tegrem idrimen deg la plateforme-agi. Ass-a ad wen-d-fkeɣ xemsa les méthodes, ẓret anta i ken-iseɛden. Mais tis xemsa ilaq ad twalimt parce que ẓriɣ ad ken-tseɛd akkit. Tamezwarut cukkeɣ tessnem-tt akkit, d tin akkit tasehlalt, live TikTok, soit guest, soit live match. Les abonnés-inek zemren ad k-d-ceyyɛen les cadeaux numériques, tzemreḍ ad tkonvertiḍ à la fin d idrimen. Tis snat, ad tzenzeḍ les produits d les services. Ma yella tesɛiḍ aṭas les abonnés, tzemreḍ ad asen-tproposeḍ les prestations d les produits-inek. Par exemple, ad tzenzeḍ les t-shirts, les parfums, les bijoux, neɣ les services en ligne, par exemple la création des sites internet, les logos, montage vidéo, neɣ le coaching, ça dépend. Tis tlata d l'affiliation. Aṭas les plateformes i yellan, par exemple Amazon Affiliate, ad tkecmeḍ, ad tkupiyeḍ un lien n produit i k-iɛejben, ad txedmeḍ deg la bio neɣ deg la description deg TikTok-inek. Winna ikecmen ad ikliki f le lien-nni, ad yaɣ le produit-nni, tesɛiḍ la commission, ad tawiḍ lḥeqq-ik deg-s. Tis rebɛa, les marques d le partenariat, ayen umi neqqar la publicité. T'es pas obligé ad tesɛuḍ milliard les abonnés, ça dépend les marques. Donc la marque izmer kečč ad tt-ikontaktin, izmer nettat ad k-id-ikontaktin, ad tili le contrat gar-awen, ad s-txedmeḍ la publicité, ad k-txelleṣ, tefra tfuk. Tis xemsa, d le programme bêta i d-texdem TikTok i les créateurs. Donc kečči ma yella t'es un créateur de contenu, ma txeddmeḍ les vidéos, tesɛiḍ le contenu-inek original, tzemreḍ ad tmonetiziḍ les vidéos-inek, TikTok ad k-txelleṣ f les vues. Bien sûr, le programme-agi yesɛa les conditions. Ma yella tebɣam ad d-xedmeɣ la vidéo, ad d-sfehmeɣ exact wacu les conditions i ilaqen i le programme-agi, ǧǧet-aɣ des commentaires. Saḥit.